Elo utama e uafa fetai uasililo alofa mai uafaya ya umata mafai tafa amanu ainei ua faafetai ua faamanu ua faimauso Yesu e ola iau e faapapau ta faamanu ainei se finangalo e awai ua whaia iau mata mawhai ele o a uana o oe ta whaamanu ai nei ua whaafetai ua whaamanu oa whaimauso Yesu e ola iau e whaavavau ta whaamanu ai nei le nei ta le to e fe ai aina walo whaia te oe mawala au e lo uta mai ta whaamanu ai nei ua whaafetai ua whaamanu oa whaimauso Yesu e ola iau e whaavavau ta whaamanu ai nei fo ia te oe vi inga la e oe vi inga pale oe vi inga ua oe ole atoa na oe to atasi e vi ia e whaavavau ina nei Afiafi o le loto whaaftai lauta ita ingo nei aso atoa mātou whaaftai le ngai oi mai lau nganga pa ia ele ngata foi lea le li ia o le mano le toto le tamai mamoe o Yesu Keriso sausauina i mātou i mea umala fatasi mai ele nei Afiafi te mai le ainga o lau whanau le li ia o i fo i lātou le leo whaen mātou whetapa ilunga o penga ta whailangi ia iau whaamanu ianga i ume umai lo vi inga wala au le nganga pa ia whalau tele ta tala i lau fio au lawa whaamanu ianga ni au tangata ona o Yesu amene amen.
ia fa fo ile inga ile atua fa mo wina le swafo le atua soifua e to tasi haleluya tato mo bo fo ile ba ngol fa wina tato por kalame ia le praise God ole haleluya ole taulanga afiafi fa ta lofa ile ai ngol fa tua tama matini ole ai ngol fa tua o masani haleluya tato fita pa i mo tato fa soa au mai au batu le angalele sili ese ole atua ia matato fa longo au fa so mai le nganga ole le poto ele ole malosi ele ole hata mai ele o sei loa setas au ia la mo ole atua we ia me sili mo oe mo uma itato umala ia foi tato mo fo il nei fa pongo tato por kalame vi ia le ia ile atua le vi inga ia ile atua le fa manu male fa ne tanga Haleluya ile upole atua il nei afiafi te o mai al tusi mo tupu lo mta o su tasi a o no fai upule fa nga ya tu fai upu e fitu male valu a wa o toi ina Solomon ona fali lu ese ina excuse me ona fali lu ese ina le o lona loto e ana va muli ia tu ese na le saulo na loto ia Yehova lona atua. Whapei o le loto lona ta ma o ta habita. A wana muni atu Solomona ia asaira le atua whawhine o sa saitonu. Na muni foi ia me le koma le mea leanga a sa amoni. Wa mio leanga Solomona iluma o Yehova. Ua le matua muli atu o ia Yehova e pei o lona tama o tavita. Una whaia i lea Solomona o le mea maualunga mo ki mosa le mea leanga mo api i le maunga o lo ilumo o Yerusalema. Mo loka foi o le mea leanga a le whanaunga a moni. O whapea foi o na whai e ia mo ana ava uma onu ese. Oe ua whaamuina mea manongi ma taulanga i o lātou atua. Praise God. Mi ia leli. Aua e te alu ese ma le mamalu o le atua. Aua tātou te tu ulafua e le mamalu o le atua tātou te soifua maolai. Aua tātou te tu lafua ei whaamanu yanga le atua o fua ina mo oe malo painga. Hallelujah. Ina i o tātou tupu ma i o tātou manui ai. I ia le li, i o ana le ilana o tala noa e le taula a le aimainu. I le tangata o Solomona. Ni ia le li e te le ana to'olua o na to'olua ia le ngata fo le o ana palake po isi a bafa po Afiafi te le a ia le li mana ia pe fa tato wol fa le nga o tele ole to tele ole kalesia po tele ole maftanga a e mo ala ngale utu e mai le fai unga so le otanga o fine ia na fali li wina le loto le tanga tu matua o to ina pero va chache oe hallelujah praise God en faiana e to ina na tela ititi ona o toso ese lo loto o toso ese lo mafofau o toso ese o la ngona fale nganga malova ba ya tu maletava ba ya tu ile atu ia na family ke lo tu pu mai o tu spaia. Hallelujah, ele ai mase tupu. Ele i foi i atua ese. Hallelujah. Se i vanga nale au ona le atua le fai mai ai, le fai mai le tu spese va fonga mai foi. Le o te fai ta o tu fai unga fai pono. Wa mio le anga Solomona i lumo Yehova. Wa le matua muli atu o ia Yehova e pei o lona tama o ta vita le mele numero tasi ai ta vita i topu uma. Ele ma tusa lia ele compare se si atabita. Hallelujah.
e matautia, o ati ngā, o a whainga tā, o le ale lo mai o whainga whaafiafia, ma whainga whaatosina atanga, e le i se e tia ai le mawhau o tangata o le tō, se whataita inga mō oe. A o se lui moa. Ina ia tātau mau i le mea ua o ina i tātou. Ina whai atu e tere se mea te tau su ei fori whai a onga i te alu i te a onga i se a onga tu spai. O le ale mea te a onga i le a onga tu spai o i eile whai a onga i sili mea umoi o le nganga pai. Tino o le a onga o le o so o Yesu. Nei loa Yesu le vai. Nei loa Yesu le tato i loa umalama ia le o onga se fata ita inga fo le wa mai Yesu ia te oe. O nei taimi e tele sa fewa ia i male au so o ia so taitas. Ai fa matala fai va venga. Haleluia fatino Yesu ia va venga mai le atua. Ina ia va ai le au so. Ma le tala lea Yesu o te auwina ifo ia te outou. Haleluia lea nganga pa ia au mai e le ta mai ia te uilo wingoa. O lo whaia o ngana. Ai whaatali, le sa whaia pe o tātou le tātou te whaalongolongo i le whaifi au. But whatever time, the Holy Spirit, le taimi, e anga i mai e le nganga pa ia ma mafuta ma oe. Tala noa ia ile nganga pa ia. O lou whaia onga. Ele ai se mea i se pepe pelo. Ele ai se mea i tu lafoa ia i oe le nganga pa ia. Hallelujah. Sau i le nganga pa ia. E whaamanuia ai oe. Ia le li tile ai mesa tatu waba ai moa onga ia ina ua whaamanuia le atua ilo uloto. O fati ate oe ia le no whamanuia le atua ilo uloto o mau whaamaua lalo i le atua. O lopu o langa o se o langa masai. Ia o leo langa o Solomona. Hallelujah. O leo langa whaamaua lunga. Ia le la Solomona na o teine mean whase awa o leo langa whaamaua lunga. O leo langa whauvale. O aitu inga o langa mata ngā umalama sa o ile nei tangata e tala no atu. Ai es whawhetai le loto. Whawhetai ta mā. Whawhetai Yesu. Whawhetai a nganga pa ia. Ua whaitau le tuspa ia. Tātou te le se. Be wā lea se malanga o le tala lea i saia luta upe tōru lima. A o lona whai upe walu. Fo mai be wā lea se malanga. Ele se ai. Po le alo vai. Le alo wingo le upu vale. O lo vai. O lo vai. O lo ulei lo se me. O le tātou pongi sa. A wo o nei inanga lei wo o le taimi tātou te tufi tau whao ai manuia o le atu. Ele ta tau tātou toe o ese. Ele ta tau tātou toe whaatala o mo tātou. Hallelujah. Mo tātou au matata. Mo te tau ono tātou sa ili. Mo tātou wa iatu ina ia pai mai lea nganga pa ia. Ia whaamanuia mai lea nganga pa ia. Wa fo i mea umo whapea mai ai le tuspa ia. E aona tātou whaia. O mea ua feta lai mai ai ke riso e whaamanuia. Wina mai leo lea nganga pa ia. Ua talatala mo tātou mo ia. O iaso ti ngā. Ma aso whaingata. Hallelujah. O mea uma ua fetu leni mai lona matautia. Aya. Wow. Praise God. O le asa ua ilo fale. Le asa ua ilo tua oi. Le asa ua inga luenga o tato ua ailunga o Facebook. O tala sore a. Tala o fela ua ia. Ioi. Praise God. Aya. Ese le mana ia. O lo tato toa mai ile nganga pa ia. Ma tato whalongo pe ao feta lai mai ile nganga pa ia. Io tau whira ngalo malo loto ma o tato loto. Walu, ese Solomona mapoloa i ngā lea tua. Whaama sino ngā lea tua. O tūla whono a lea tua. Neu whamai. Neu whamali tuspa ia. Hallelujah. Ua le matua muli atu o ia Iova e pei o lona ta mā o tā vita le mata utia le o tā vita. Tā awhi mai sina maenga o le soifuanga o tā vita.
Po le al e yei me na se ai tavita pe on tato lo se tavita fine ia ia leli o se ia mabaenga ia e mafaina e fo ia tu ile atu a olo wifo i tupua o lo wifo ia tua o a tua o e whaongaina nei. O le ale ki mosa le te ola ini. O le ale a saira le te whaongaina. Hallelujah. Hallelujah. O le ale male koma le te whaongaina e tisu. Ifo iai. Oh, praise moloka. O atua ese o nuu whapopau o nuu tua oima Israel. O atua na le tele in tato wifo iai e tele a tato watua. I tele le mauatua o io tātou tafa. Io e mea tātou te wha. Tātou te halu i o tātou loto e pupu i o tō whirangalo malo loto. O atua nā. Ti lo e wha vai ai oe. E wha vai le o vai Solomon. Vai watoi ina ela ititi. Watoi ina. Watoi ina ili to inga o langa le whalongo i le atua. Wata lepe ilo na poto. Le fo le tangata o le poto le fo bai le atua. Ele isi lunga ko o ele isi tua mai o. Wana o e ale poto. Fatu se ele poto ke riso. Le matautia o ke riso. Aya. Ngala o ke riso. Hallelujah. O le taunu unga. O le soifuanga o ke riso. O le ato atoa o le atua. O le fataunu wina o mea unga. Ua fasei na fo ilale nu are se fa fel nu la vai to il fa na vai to tamala fa ya messe ale fasei fa fel fa na la vai to tamale i le fia haleluya fo i mai fale o le val po fo i mai fale sawe tifa fo i mai fale io bi ile ali after ile atua praise God. Ui aina uti fatifa, taimi na uti fatifa, i pe amas to tasi, to luala o whana una i lola uti fatifa. To fitu to maiti. Ola uta talo le ile atua, ma lo loto fato ese i lumo le, lo loto salamo i lumo le atua. Ma o whaftai ile atua, hallelujah. Waleva ai i la o whana auto o te la e pauleo le mea ua lato ulo aini. Ua lato uva ma ai, hallelujah. I le ola ba i atu i le atua maola minga. Tātou tangatang sala. Tātou wanga tangatang sala uti le whatu sa tu sa ui ate oi. Ai uti ba ai fo ia uia. Hallelujah. I le o langa whaia ina ma le o langa puapua ngana o wo oi aisha. Wa o walu ese ma le mamalu o le atua. Solomon na talo whaia Solomon. Le tali i o tāvita. Na filifilia e tāvita. Ma i o nā tali i uma e nofo ilo na nofo ali. Te loko tā pena o e le atua. O le atali i ma le afine. Taita ina e le nganga pai. Praise God. O se oli o linga le i o tātou loto a. O se oli o linga le soifuanga o le tangata. Ma le baba i atu i le atua ma na whamanu yanga. Praise God. Hallelujah. E maali el tu maalo Solomona. Mola tal noa ma le atua. Fitau Solomona ma le Fitau Solomon mo te malo o hallelujah o akisa o walu akia e ta ule fe au e winga ia wa ona po ia na lo tua Yeropoamu mai na Jerusalema na iloa e ia ile ala o le profeta akia o le sailo, na ofu foi o ia i le ofu. Na o ila ua i le vau. O na tango leo a kia i le ofu fou, ofu ai o ia. Masa e ia i saenga se fulu ma le lua. Le ua amai le fe aufa perfetanga ia. Le ua amai le fe aufa perfetanga ia Solomona. Ta ua tu le fe au fa iloa e le atua ila na au ona. No wainga, tai ate i tātou. Tātou i ele nei teimi tātou te whautauta.
I lea taimi ma lea taimi au wina mai ei se fe au ia te oe se fe au ia te wa ia e malamalama. Ia o malamalama o sa o fo i le tangata le sa ua i fe au. E te a tato uso ona whaia au te le tangata ia whai fe au se a. No winga e oe whai le fe au a se le mele moli a. O ka le toa tele. I ia le li. Alu atu lea luane lea whapena ale. Le tūlanga ua. Ia e whautauta. O sau perfeta. Perfeta ale ato awina mai le atua. La il tangata le tuli mai le atua. Ato i lea taimi. Ma lea taimi. Ma lea taimi e feso soani loma. Ai sili a lau whalongo ma lau wa. Ai le nganga pa i ole mana onga lea. Io tatu no nofo ma le nganga pa ia e lea unoa. Awane e alu ese. Awane i o walu ese. Ai tala noa pe i le nganga pa ia. O a ule tangata whaale tonu. Anganga pa ia alofa mai lo vai. Io e whamanu wia atu ale anganga pa ia te. Lele wa fitawi ia Europoamo, o Europoamo, o le au nā tangata le o Solomona. Wailoa e Solomona le tala e winga ia Europoamo ma le fe au na ave e akia. Dale ua sola atu ai kupito. Dale ua sola tangata awa uma na ave e fe au le si mele i ailo e te ele taime o atu le fe au ia te oe. Hallelujah, ele fe au e atu te oe. E se ala le me te alu ma e anga iai. Ai le ma faina ave e se ale fe au wa vatu ia te oe le atu e te momolia. Ito tonu o se ole e kalesia. Hallelujah. Putu ilunga o le tangata le Europoamo na sola i ai kupito. Leva taimina i ai kupito. Au whalo mai lole ua oti ia Solomon. Toi fo i mai loa. Paina na fo i mai au atu le nu au mai. Wai ia le taimi fa. Ia ei loa lo taimi fa pitoa male atua. Au e te toi alo ese. Au e te toi tu fesili. Fa mai se io o le taimi, fa mai se kaimi. Au e te toi ngangana fa apea le ngana tangata whaia ina. Ia e ngangana i le ngangana o iai le ola. O iai le fa manu ianga le atua. Ina ia vi ia le suafa o le atua i meo. Praise God. Wai le wafitau. O le fo i mai. O fo i mai. Awa umana ave ia i le fe au. A le wato e fa fo i mai. Wato e fo i mai na woti Solomona. Ave lo ia i male. O lo le nu. O pongi mai tangata lea. A lai nu wa fa nofo le tangata ingo ia reo poamo le atali i le o Solomona. Woti Solomona. Nofo lo reo poamo. Ile tau fa awa ulu nofo ali. Pangali fa awa wina. E alu ua. Ai tuia a. Fa pepe tuia le o langole. Nofo inga sta mai titi. Al tala al tuspa ia. Fa alongo fo il tala le al tuspa ia. Hallelujah. Ai o te le ave esele malo uma ia te ia. Awa o te whaia o ia mali i yaso uma o lona ola. Ona ola au na o tāwita na o filifilia. Awa na ia tausi ia upolo inga ma utula fono e whalongo o ile atua. E le mawhaina aru ese lana tautonga. Lana whenga inga na whai malona atali i malona whino. I tato uma o tato whaiwhenga inga male atua. E ala ia Yesu Keriso. Taimine o tato iai, o taimi o tato whaiwhenga inga male atua. O tato mafuta male atua. Emanuelu, wai ate i tato le atua. Hallelujah, le eise me olo wata ma. O lou leo ma moe. O lou laftanga, o lou talita i taimi umala. Mo ia ile atua ia te oi taimi umalanga le ona whetalai. O te le matua ave se pe tasi ale mele ua tuu ia. Tasi le mele le vaenga le ua tuu ia reo poamo. Ai fa mai ona o la au auna ma le nuuna o filifilia. Praise God. Whalong matosulu ono. On ta apulesu martas. O te fua ina atu foi i lona tali ile i tu a inga e tasi ina iai i la au na o tāwita le la mepa e lea unoa
Ia uluma Yerusalema le aina o filifilia na filifili ele atua Yerusalema e fai mona nu. Mona ai. Ole ai lea, praise God, o Yerusalema. Olo o fai ma ai ole atua le kako wai ka wama misa ia fa Yerusalema. Oka se fa mo lungo kanga. Hallelujah. Oisi nuku hita o pe a fai me pe a ba ai le tala ya. E mai se le tala ilea. Tu se lima mo se le fai tawel au mo se le mi a. Deo mai ele nuku mai oi ai kupito. Matauria la saule nuku ngata le fai tau ngata ia ile oti o mose. Ai le o fa au o le lato fai tau a ngai e fia lato i tu si e lima. Fai tau ia matau kau kuluku ia ma fai ia le poto le tangata ma fai ia le me o le fu vale a lau vai o le nuna mai tau mai le ala la la to te fatino me na ai ngalo e tangata le tu lilo fa le nganga o le tu o le file mu o le tau fa le nganga o me umana tau ma Israel o le ata o Yesu Keriso ma le ti Apollo tau mai Yesu i le ala ona oi ina ia tatu manu maloi le taimi male taimi samona ua tunu la uo mala uainga praise God hallelujah aua e te whata mala aua o te whata mala aua ta te whata mala tata ofi mea ua au mai ele tu la fono whamasinonga hallelujah mea malama polo inga le tua watu ina mai asa e ala ia Yesu Keriso Fataunu wina e ala ia Yesu. O mea umana fataunu o Yesu. O mea umana tate whaapolko. Aiba aila ia il teimil ne ia Moselem. Os ka se taua i fusu ma se mea olo ia i. O ka se whaasi. Tangata umanu u ia e whaasanga tau i o tangata Moselem. Whaasanga tau ia Jerusalem. Io e. Whaasanga tau ia Jerusalem. O Moselem. Fai ma fi ale to tele foi o wa belo la to fetau wa ya belo la to fengasolo i ma fa malato fa upunga malato tala tato wa ai le temine wa fo i mai le to tele o Moselemi wa fa pupula ina o la to mata wa le fefe tau tala aisa na le fefe tau wa le oti aya wa tili ina la to le fefe ta u tala o Yesu Keriso o le i ma le fa o vi ele o Yesu Keriso o le ali ima le faola leo tangata. O Yesu o le puluvanga leo le fiangai. O Yesu o le ala i le faola tangata. Tasi le ingoa tatou te oi. O le suafa o Yesu Keriso. Ni ia le li. Praise God. Si wala umal fai upulea mataule o le taimi o le. Ne ua ave le malo. Ave ia reo poamo. Iero poamo itu ainga e sefu. A ole itu ainga e tasi. Lea itu tonu ia. Lea reo poamo. Mai fea fa. E tata unu fa iupulea fa. Aleluia. Tosu maleiva. O te fati ngā ina fo i le whanau a tāwita. Ona ole nei mea. Ai le o i le whababau. Oka. Tiro oi fati ngā ina oi ona o lou tali tonu. Ona o lou tau fia. Ona o le mausali o lou whatotua. I le tangata i ngoa i a Yesu Keristo. E whawhonga mai whai upule tōsu mala iwa. O le mtaupu sultasi o le. Mua le tupu mtaupu sultasi tōsu mala iwa. O te whati ngā ina fo i le whanau a tāwita. Oe le wakari e Yesu. Oe tanga whanau. Wow! Oe tato uma. Lea. Hallelujah. Fati ngā ina i tātou i mea uma o tātou wa ai, tātou wa itu ia me se, ka ke langona, tau te langona whale, tātou te langona ti ngā, tau te langona ti ngā lofa. Ano eisa, ono o le tangata, ai le fo i mai le ri, ai whai pēlo na loto, tā lofa o wale ise wha moe, i le langi ma le ola e wha moa. No wa inga sa moa. O te fati ngā ina fo i le whanau a tāwita, ona o le nei mea, ai le o i le whaababau. E whafo au ka penga le langi ma le o le whaababau mo oe. E le o tā ua i le tinga ina e o i le whaababau. Aia, wa umman tā pena i le atua le teimi e si ti ailana e kalesia.
e ave ese ai lana ekalesia mai popo nga mafita mafita ai lingi mai to sa after that ni ia leli ia ei lo ti nga mafita le anga o oe o le atali o le atua a ele ui mai popo nga a o le ui mai faingata ele o ita ua o sfana ua le atua ele o skelsia o feo te ui mai ai di fai ngofia o feo te ai askurimi mai o feo te fai aya a o lo wali i malo wali i lo keriso hallelujah na fa sa tauro na ti nga ina ia e manu malo ia o manu malo mata va ia tu ile langi male ola fa ba tu va longo vai pule to su male ivo hallelujah Yala wa mata mai lunga le tolu fitu tolu. O te ame foi oe e te pule i mea umai manao i ai lo loto. E fai foi oe matupu ia Israel. Le tala noa ia Yeroboam. Wa vai po le atua ngata te i ao o ina sila le atua ia te oe. Ele o le taimine i ao umantau ia te oe o oe te tu lai mai le ainga. Faftai i le atua. Faftai ile upole o tala ia le fa Yeroboam hallelujah ai le isola Yeroboam le tuli e Solomona e fasioti na ufalongo Solomona o le tangata le lewo mai o te ave foi o a fai foi e te falongo i mea uma o te fai atuai ia te oe ma e savali yo wala ma e faia mea tonu i o uluma ma e faia mea tonu yo uluma ina ia e tausi ia utula fono ma upolo inga. E pei ona faia e la au na o tabita. Ona o iai lea ia te oe. Ma o fai mo foi mo oele a inga tu mau. E fa pei ona o faia ia tabita. O te foa ina atu foi o Israel ia te oe. Vai kala. Ora tangata le ingo ia Yeroboam mo lea e tala no ia. Yeroboam o kangaka le au na Solomona. Ai ina o saule o tala no ata a e kamale lei a fai e te usitai a fai e te whaalongo o a mea uma wa e te whaia i lalo hallelujah o umata o fonga o lo whaasanga mai manuia i ate oe o manuia uma o te avatu i ate oe pei ona o whaia i la o ona o tawita. Hallelujah. Ele na tangata whaolai. E pei fo i tato wa ai tangata, tato wa ai nei i si tangata whai o loia pe o au aliki a oka, o aliki a ko Samoa. But so many aliki leo ini lotu. Bua tua le tupe. Whape nā tō tēlo i la tōle i tupe i o la tōle ima male oa mare ta mau a inga. Ua whata mau a inga e le atua. O no le mana onga o le atua. Hallelujah. A e usitai o te whatino ina mea uma. Lau whaki o e le kua. Ai a e le usitai. Ai a whai e te le ama. Whai oe ma whata i ta inga i ta ngata i mea leanga. E o se oli le iu. Te le whai oe ma ta ngata o le maa lo le atua. Ia le o mai lona ia le ele foi pule to suma nei o tala i o te faita o tua o tala la fai ile tua ia Yeroboam le abel ta malo a kita ia Yeroboam le fe au le tua ma mea uma o ia te ia o te fatinga ina fo ile fana wele o ta ia o fana o ta vita o te fatinga ina o ke makua i sasa, o lalo wingo le upu tinga ino, o te sasa, o le upu lea le atua i ata abita, mo lua tupu alonta upu e fitu. Hallelujah. Ia nai tala noe po le fai upu e sfulua, sultor sulfa, nai fai, e fai lo watali, imo watali no mo ba ailo ta abita le faringa, e mana o ta abita te fai al fale, e mai le atua le e fai lo watali, le fatali ila le e mai, e fai lo watali i mo watali, e fai au mona tama a leu sitai o te sasa i ate ia o te sasa i le sasa tangata no e ave tangata e sasa ai ma fasa ia le ai ngo tavita wai le tas na tavita a o ilato umai tu tupu mai a tavita
E o i ai fita ma whaingata. Ia le ali. Ia le atua. O te whati ngā ina fo i le whanau o ta vita ono le nei mea. Ai le o i le whawabau. E whalongo i le alofa o le atua i ate. O le atali i mala fine o le atua. Hallelujah. O le tupunga o ta vita o Yesu Keriso. Le li i male whaola. O ia o le tupu. Hallelujah. O le whawabau. Deu whapea mai. Ai o te le whati ngā ina o le whawabau. Ai le o i le whawabau. Ai sea leanga po le alo lātou tinga ina o le a o te alu atu e toi au mai i lātou. Pe o le tala i le siitianga. O na siitia lea i le vani moni mo feilo a imano lātou wali i o Yesu Keriso. E ese mai le afio whaalua mai o Keriso. E le afio whaalua mai o Keriso. O le afio whaalua mai o Keriso. O le saulia laulang. Sau mua mua o Yesu. O lona whanau mai. Sau lona lua. O lona afio mai e a vatu whaapitoa laba Israel. Ele vatua oe. Ele avea. Wata ori si tiako wa lema tatou whaatasi mai Yesu. Wa lema na tatou ori ori. Hallelujah. Mo tusi a Tesalonia. Au lona mata upe wha. Ia nai te baba. Ia il whaita wingo na tusi. Hallelujah. Te wai wha. Longo fo il tala. Hallelujah. Lua al konito. Mo al konito. Alon mta upe suma lima. Nai tala. No ai fo ina. Mta usu lima. Ile ata ole sitianga. Oka. Sitianga na elo le sau whaalua ngā o Keriso. Ole sau whaalua o Keriso. Lai mai tusia Sakaria. Hallelujah. Sau o ie tūlo na mai. Le tasi tū. Ole maunga. Ole maunga o olive. Matala le ole maunga. Ma ai ila lo aya. E a ngā i mai ai. Taimi o le taua. E a ngā i mai ai le nuku o le atua e la lafi. Ma whaasau ina e so sola i ai le a ingo o le atua. O tā pena e le atua la na whaora tangate. Hallelujah. E ala i le toe fo i mai o Keriso. Hallelujah. I lona nu. Lo wainga. Toe fo i atua Iosefa e wa ai o nauso. Hallelujah. O le mana onga Iosefa i a sui o langa o nauso. Ma ai Iosefa ina o to tuli uta fai mai fa mole fai au mau pangota. Ai malie lo ufina ngalo to e mai lo usu e to e fa foi. Hallelujah. Ai fai au mo pangota leanga o le ola ale o orta o ti o tu ui fole. Lo uta mai le tunga mau male fa no. Ai ta lo fai a te au malie o no foi fai mau polonga. E fai mau pangota te au auna ia te oe. Ai ia ola lo utama ia ola lo ai. Te Iosefa i se suinga tele. Waba ai iai. E uina ero i lato uma aia. Wana ba ai se suinga. Wa sui ai matau tala istangata o lona ai. Hallelujah. Ia. Nili wa tulo Iosefa. Toi fo i mai. Ave ese uma tangata uma. Len tato vaina ave ese uma ai kupito. O le ata e le ai se tangata e ba ai le maftanga le. Le ai se tangata ai kupito. O ese ai kupito. O le ata e leba ai se tangata i le maftanga lea. I le fio mai o Keriso. Hallelujah. E si tia. Ma wina lona nu. O ilato. O e. O yen fo iupu lea. O te whati ngā ina. Fo i. Le whanau a tāvita. Lea. Lewa fo i mai. Ina ia. Ia le lei o lato loto. I o lato tausi le whamasino ngā lea tua. Ma i o lato i elitu la fono lea tua ma le ana. Talo fa ia Solomona. Fa mai lea tua ia Solomona. O te le fa ia i lo taimi a le wo fa ia le taimi o lo watali. O luma atu o lo i elitala i le atali o Solomona. Ti lo la tato watu ia ina upatatala. Hallelujah. Wa lua nuu. Tato waba ai sia wo o le taimi sawa i le ali ia sa ili lana whanau wha maon. Hallelujah. Ma ila to uma oe ana. Ia so le makaukia le ngo o i tia kangaka a. Ele se mea mata ngofi. Ale uma na tau ia i ele atu o te whati ngā ina le whanau le atavita ai le whaababau. Whapena le ata o oe.
Whapena le ata o ka tinga ina o tani whaingata o ka ni mea tele. Ali ma tatou vava ai. Aia oli oi le ali. Tali au ti ngā tali whaingata o ame te wa aia tu ai. Maua le ono sai pa ia o le ato. Wa tufa mai le nganga pa ia. Wa awina mai le nganga pa ia. Wha malosi ilo ono sai. Wha malosi ia te oe haleluia. I mea uma e te whaia ma tau wivi ma tau sinio. Ina ia whai oe ma whaataita inga o mea silisili. E vi ia il suafa o lo tātou tama. Whamunia le to ia te oe nei Afiafi. Nga lue atu le mana o le nganga pa ia. Mana watu le nganga pa ia te oe na whamunia. Tiro la wha awau pe le tātou wanga i atu i le tātou. Ele i ainga o Israelu ma le vaino tupe pe o le tātou. Ia i le nei vai taimi. O mai le taimi e vavae e se whana ua le atu. Amen. O mai taimi e te vava ai atua. Hallelujah. E te tū malosi, e te tū fia, e te tū oli, e te tū saoloto, e te tū file mu. Le ai se mea e whaanga e tia ai. Lautura. Whamunia le atua nei Afiafi. Mana vatu ia na whamunia ngā o tāpena fo i mo whainga marolonga. Suafa manu malo i e suke riso lo tātou wale i manu tātou whaolo. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.